¿Esto llaman fusil? Es un palo con hambre, se burló el oficial realista mientras golpeaba con los nudillos un mapa extendido sobre la mesa. Líneas rojas rectas, flechas limpias, apuntando a pueblos que en su boca sonaban como cosas menores. Las botas enceradas repiqueteaban en el piso, el brillo de las charreteras devolvía la luz de las velas, y su sonrisa parecía afilada. Son chusma con machete. Desfilaremos por estas rutas y acabará el juego. La risa corrió por la tienda como una corriente tibia, segura de sí. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a ahogarse en polvo y pólvora. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. En el borde de la luz, un sargento joven marcó con el dedo una vereda. Ni veredas ni brechas, mi capitán. Línea recta. Afuera olía a cuero húmedo y a caballo cansado. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Cambiemos la mirada. Al otro lado del valle, en una cocina de adobe, manos ásperas deshojaban el silencio. Campesinos en sandalias y mineros con la piel tatuada de carbón revisaban armas viejas, cañones fríos con remiendos de alambre. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo esperaba recostado en la pared. Un niño llevaba calabazas de agua, respiración corta, ojos atentos. Sobre la mesa, entre maíz y velas, una cuerda con nudos contaba el tiempo de una emboscada. Nadie habló de gloria. Hablaron de ángulos, de sombra, de dónde pondrían el primer disparo para arrancar el miedo. El mapa del invasor era recto. El nuestro tenía espinas. El aire sabía a polvo viejo y a decisión recién afilada. En la madrugada, la comitiva española siguió sus propias flechas. Las veredas parecían dóciles bajo los cascos, y el golpe de los tambores marcaba un ritmo que creían infalible. «A mediodía estaremos comiendo en la plaza», prometió el oficial, alisando el borde del mapa con la palma. Nadie le respondió que las plazas se estrechan cuando la gente decide. Al avanzar, los cañones chirriaron sobre un puente de madera pálida, recién reparado por manos que sabían exactamente dónde cedería. El primer presagio fue pequeño. Un perro aulló y cayó de golpe. Luego el silencio se hizo grueso, casi sólido. La vegetación se cerró como una boca. En el cerro, 3 fogonazos sin grito inauguraron la emboscada. La metralla vino sucia y baja, pegando en la panza de los caballos, rebotando en las hebillas, abriendo agujeros en el aire. El humo quemaba los ojos, olía a pólvora húmeda, amarga, como un trago de metal. La columna se trabó, culatas golpeando costillas, sables volteando sin blanco. Lo que había sido desfile se volvió tropel ciego. Un tambor cayó de espaldas, el cuero vibrando con una nota sorda que ya no marcaba nada. En la ladera, los nuestros respiraron a la vez. Nadie gritó victoria. Aún faltaba cobrarla. Un viejo minero, dedos ennegrecidos por años bajo tierra, encendió una mecha corta con manos firmes. «Baja», dijo sin levantar la voz. La bomba de mina, barriga de hierro envuelta en arpillera, rodó por la pendiente entre nopales y piedras sueltas. La mecha chisporroteó despacio como un insecto enojado. Del otro lado, el oficial alcanzó a decir, «¿Qué es eso?», antes de sentir el piso vibrar. La madera del puente crujió. La resina calentada por otra mecha hecha con hilachas de ixtle explotó en estallidos verdes. El estallido fue seco, brutal. El aire golpeó la cara como una mano. Astillas ardientes saltaron a los uniformes, a los bigotes cuidadosamente engomados, y la sincronía del avance se rompió en pedazos del tamaño de un susto. El olor a madera quemada se mezcló con el hierro de la sangre. En el caos, un campesino bajó de la roca, machete al pecho, paso seguro. No venía a hacer ruido, venía a rematar el minuto en que la soberbia se distrae. Llevaban meses diciendo que México se iba a doblar.
Venían de guerras lejanas, de uniformes planchados por triunfo ajeno, y pensaban que aquí sería igual, un mapa obediente, una ruta sin sorpresas. No entendían este suelo. En las cantinas de camino, pregonaron su destino. Hoy, campamento. Mañana, capital. Pero el paisaje escuchó y se acomodó en contra. Los arrieros, que conocen las fondas por el peso del aire, pasaron aviso en voz baja. Se moverá tierra, se ocultará vereda, se cerrarán carrizales. El enemigo pintó flechas en un pergamino. México extendió un laberinto con piedras y espinas, con barrancas que parecen sombra hasta que muerden, con acequias profundas que tragan ruedas. En la sierra, la niebla llegó a la hora acordada, densa, dispuesta. La noche olía a maguey y a humo de cocina apagada deprisa. Se prepararon hondas con bolsa de cuero curtido, se aceitaron culatas con cebo, se midieron pasos contando el susurro de los grillos. La burla de la víspera ya no flotaba. El miedo ajeno empezaba a ganar peso en los hombros de los que avanzaban. El choque se dio en una calle estrecha que de día parecía mansa. A la entrada, un portón chamuscado con clavos gordos mostraba cicatrices viejas. Allí iban a abrir otra. El oficial, todavía elegante bajo polvo nuevo, ordenó limpiar la cuadra. «Son pocos, avancen». Los cascos resonaron contra piedra irregular. Pero cada ventana tenía ojos, y cada azotea guardaba algo que pesaba. Tejas sueltas, ladrillos, calderos con agua hirviendo sostenidos por manos pequeñas que no temblaron. A la señal, un trapo rojo sacudido 2 veces, la calle se hizo estrecha como una garganta. Cayeron tejas, balas de mosquete, piedras que parecían bombas por la altura. El sonido se volvió denso, rebotó en muros, se metió bajo los sombreros, hizo polvo la elegancia. El humo subió, picante, con sabor a pólvora negra que quema la garganta. Un trompeta trató de tocar retirada y solo le salió un hilo de aire. El oficial ya no se reía. Buscaba con ojos grandes una salida que el mapa no dibujó. En el patio trasero de una casa, una mujer jaló de la soga que sostenía un tablón. El tablón cayó y bloqueó la salida trasera de la calle. «Que nadie pase», dijo sin gritar. Un niño, descalzo, alcanzó cartuchos envueltos en papel manchado, labios apretados, y los puso en manos que sabían esperar el segundo exacto. El esfuerzo no era alocado, era una respiración larga y compartida. A 2 cuadras, una carreta volteada hacía un ángulo perfecto para cubrir a los tiradores. Detrás, un cura viejo apretaba una cruz con los nudillos blancos y miraba el reloj de bolsillo como si marcara salmos. Cargar, apuntar, contener. Cada disparo se ganó su blanco con paciencia. La culata golpeaba el hombro, un dolor conocido que más adelante no se recordaría. Un realista se arrimó a una puerta y sintió el calor del tablón por dentro. Llamó con la espada. La madera respondió con silencio. La disciplina del invasor, que en campo abierto parecía muro, en esa trampa era solo peso que estorba. Hubo un alto, breve como un parpadeo. Se acabaron los cartuchos en un lado, y en el otro, la voz que ordenaba se quebró. Entonces salieron los machetes. Brillaron poco en la luz pobre, casi mates, con filo peinado a piedra. El acero castellano, largo, ceremonial, buscó chocar con ellos y encontró algo más bruto y más decidido. El golpe no era bonito, era final. Un campesino con sombrero de palma, sudor pegado a la nuca, le pegó al sable por detrás de la mano y lo hizo volar. «Ahora», dijo a nadie, y siguió. A ras del suelo, el agua de la acequia guardaba un brillo gris. Los que no sabían su profundidad metieron el pie y se hundieron hasta la rodilla. El barro olía a raíz y a antigüedad. Hubo una súplica mal dicha en otro idioma, una mano levantada pidiendo aire. No daba tiempo. El laberinto estaba cerrando sus puertas, y cada esquina
tenía su precio colgado como letrero invisible. Esa cuadra dejó de ser paso y se volvió medida de respeto. En las minas, la pólvora no es novedad, es herramienta. Los mineros la tratan como pan de cada día. Le dan espacio, la moldean, la hacen obedecer. Esa obediencia cambió de bando. Bajo un cobertizo, negros de carbón, con ojos blancos de atención, ataron clavos y pedazos de hierro a un vientre de pólvora, ajustaron la mecha con trenza de ixtle y saliva. «No la muevas mucho», dijo uno, mano firme. En el camino, los realistas venían con paso altivo. «Pícaros, les quitamos el capricho de un cañón y vuelven a la cueva», dijo un capitán con bigote encerado. La explosión lo tumbó con la misma facilidad con que caen las tejas viejas. El mundo se llenó de trozos pequeños y de silencio momentáneo. Cuando el sonido volvió, lo hizo acompañado de un temblor en los corazones ajenos. «Refuerzos, refuerzos», balbuceó un sargento, pero los caminos por donde debían llegar estaban bajo control de mulas que obedecían otra campana. Los arrieros cambiaron el ritmo y las mulas cargaron pólvora hacia el monte, no obediencias hacia el campamento. Dijeron que Cuautla caería en una semana. Sin agua, sin pan, piden perdón, presumió la oficialidad realista frente a sus tiendas ordenadas. Rodearon, contaron días, marcaron turnos para aplastar lo que creían un capricho insurgente. Dentro, la ciudad apretó los dientes. Morelos caminó calles chicas con la mirada fija y la voz baja, repartiendo trabajos como quien reparte pan. Mujeres cargaron cántaros, niños llevaron pólvora en costales de maíz, viejos lucharon con la señal y la experiencia. Se reforzaron parapetos con muebles, con piedra, con esperanza de peso real. Las noches olían a grasa y a oración murmurada. Los ojos ardían por el humo de fogatas pequeñas escondidas en esquinas. Afuera se reían todavía. Se entregan mañana. Nadie en ese cerco supo leer la paciencia que mordía en silencio. Cuando la salida llegó, fue como lluvia sin aviso. Se abrieron calles, se apagaron luces, y la ciudad, que parecía en asfixia, respiró por una grieta que nadie en la arrogancia quiso ver. La madrugada de la ruptura tuvo pasos de guarache y sombras de caña. Se movió la gente con cuidado de tigre, sin levantar polvo. Amarraron trapos a los cascos para que el caballo no delatara, y dejaron encendidas fogatas engañosas que simularon presencia mientras el corazón de la defensa desaparecía en silencio. Un centinela realista, entumido, creyó ver lo mismo de siempre: brasas y quietud. Cuando por fin entendió que no quedaba nadie allí, ya era tarde. La columna insurgente estaba del otro lado, cortando comunicaciones, arrojando tachuelas a los caminos, haciendo que cada rueda se volviera pregunta. El cerco se convirtió en cárcel vacía. Detrás, platos servidos a mitad de la noche quedaron fríos. El mapa, otra vez, hizo el ridículo. Las flechas no sabían seguir pasos que no hacen ruido. La risa que prometió rendición se perdió en un carrizal y no supo regresar. Los que se quedaron mirando las brasas entendieron, tarde, que aquí la salida se inventa, y la entrada ajena se tapa con tierra y lodo. En la costa, el calor pega como un enemigo que no se cansa. Allí, en la falda verde del veladero, aprendieron que la selva también es patriota. Los marinos realistas llegaron seguros, sobrados de aire de mar y voces altas. Abrimos camino a machete. ¿Qué puede detenernos?, dijeron, y el eco no les contestó. Un machete no es igual en manos ajenas. El nuestro sabe dónde cortar la liana para cerrar el paso detrás, cómo usar la sombra para cegar un segundo. Hormigas mordieron las botas lustrosas. La humedad ablandó los mosquetes. El salitre besó la pólvora hasta dejarla inútil. Del otro lado del claro, una figura pequeña esperó a que la conciencia de los intrusos se hiciera pesada.
Luego una ráfaga corta, a quemarropa, y el monte repitió la estocada en ecos que parecían cientos. El olor a hoja cortada se mezcló con sudor y con miedo que no aprende a respirar. «Volvamos al barco», propuso alguien con voz que ya no mandaba. Pero el camino de vuelta era ahora un enredo sin dirección. En el bajío, el laberinto tenía forma de surco. Las milpas no estaban plantadas para comer ese día. Estaban puestas como dientes. Un convoy realista avanzó entre paredones de maíz. Alto, espesísimo. «No hay enemigos», reportó el primero, viendo solo verde. El golpe vino desde abajo. Una cadena tensada a ras de suelo. 2 hombres tiraron y un caballo se dobló sin aviso. La polvareda subió con gusto a sangre. Disparos cortos, a la cintura, a la muñeca que sostenía el sable. Las hojas del maíz frotaban la cara, dejaban líneas finas, como si firmaran el paso. Cuando intentaron virar, encontraron anclas de madera clavadas a propósito, cuñas que partían ruedas. El grito de «a la plaza» se transformó en «sálvese quien pueda», y la frase tropezó con el tallo más cercano. Un arriero, desde un lindero, tocó una campanita de mula. Con ese sonido se anunció la retirada de quienes nunca estuvieron perdidos. Cada puente cobró peaje. Había uno de tablas claras que cruzaba una grieta ancha. Lo habían arreglado manos de pueblo con cuidado de carnicero. Supieron qué viga dejar fuerte, cuál roer por dentro. Al acercarse la columna, un viejo se santiguó con rapidez y encendió una mecha escondida en la base, grisácea como polvo. Cruzaron el primero y el segundo cañón. Luego, la madera habló con un ruido largo, triste, y se abrió como pan mal horneado. Caballos y hombres hicieron un solo cuerpo que caía. El humo subió en remolinos, cargado de resina quemada. De la otra orilla, nadie festejó. Solo se cargaron de nuevo las armas y se apuntó al hueco, porque un enemigo nunca está más frágil que cuando descubre que no entiende el suelo que pisa. Los que quedaron arriba no dispararon. Apretaron la bandera con los nudillos blancos y la sostuvieron a pesar del calor del sol en la nuca. La cabeza del invasor fue orgullo de peluquería y gesto repetido. La reacción fue distinta. Improvisación exacta. Se amarraron cuerdas en puertas. Se clavaron troncos en lugares que parecían al azar. Se ensayó la retirada y la vuelta sin pisar una rama que crujiera. Las uñas negras de tierra agarraron mejor que cualquier guante de cabrito. Cada casa se preparó como fortín sin nombre. A los balcones se subieron sillas invertidas para apoyar los codos sin temblor. Se marcaron en la pared pequeñas cruces con carbón donde el plomo tenía que pasar. En el zaguán, el olor a cal y a sudor mezclado se volvió un perfume de batalla propio. Los que entraban con botas limpias empezaron a ver manchas que no sabían de dónde venían. El laberinto no se pateaba, se le pedía permiso, y aquí, al invasor, nadie se lo dio. La pregunta tácita se repitió. ¿Quién manda en las esquinas? La respuesta no la trajo ningún mapa. A veces el miedo visita. En el corazón, un temblor fino que baja por el antebrazo hasta el dedo que aprieta el gatillo. Ese temblor también se ordenó. «Respira», dijo un mayor de barba gris, sin levantar la voz. 3 profundos, y otra vez el mundo se encajó en su sitio. Un cadete flaco, hombros demasiado grandes para su uniforme prestado. Sintió el sudor correrle por la espalda, pero no retrocedió. Miró el patrón de ladrillos. Buscó el que tenía una grieta en forma de rayo, y allí apuntó. El disparo fue justo. Del otro lado, un casco dejó de moverse. Se reacomodó el sombrero que se viene abajo de tanto esfuerzo, y el miedo quedó en su lugar. No en las piernas, sino en las manos que no sueltan. El humo se metió en la garganta como si quisiera quedarse a vivir. Los ojos lloraron sin permiso,
y nadie lo tomó por debilidad. Es parte del precio, quemarse los ojos para abrirle los del otro. La moral no se negoció, se afiló. El enemigo pidió refuerzos. Mandó mensajeros con pluma y con urgencia, prometiendo que esta vez sí aprenderían la ruta. Pero los caminos ya tenían dueño. Un barranco que ayer era paso, hoy amaneció con piedras sueltas en el borde, listas para deslizarse. Una hacienda al lado del camino, que la víspera vendió comida a cualquiera. Hoy se quedó muda, puertas cerradas, ollas humeando solo hacia adentro. Un puente que daba a un río ancho se volvió estrecho por la magia de una carreta cruzada con las ruedas clavadas. Un arroyo, manso, creció de golpe porque alguien por arriba soltó la compuerta de una represa de tierra. Los correos, asustados, llegaban tarde o no llegaban, y cuando aparecían sus letras, traían una mancha de sudor. El comandante tocó su mapa como si con eso lo arreglara. Nadie le dijo que el papel no tenía olor a México. Hubo un pueblo donde se creyó que bastaba con asomarse. Era una calle principal con portales, una iglesia pintada de blanco y un kiosco nuevo. El enemigo entró con banda. La tuba sopló 2 notas. De los portales salieron primero miradas, luego manos. Cerraron postigos a la vez, con golpes secos que sonaron como tambores. Desde el campanario, 3 toques chiquitos y uno largo avisaron a los que esperaban detrás de los horcones. A mitad de la plaza, el sol pegó de costado, y alguien gritó, ¡ahora! Se abrieron puertas a los lados, no para recibir, sino para dejar salir a los que tenían algo que decir con hierro. La tuba quedó en el piso, boca abajo, mirando tierra. En menos de lo que tardaba una marcha en arrancar, la plaza dejó de ser escenario y se volvió trampa. La retirada fue a golpes contra bancas. No todo fue disparo. Hubo silencio que pesó tanto como bala. 2 columnas se miraron a distancia de un callejón, y en ese filo ganó quien supo no moverse. El sol se bajó a las tejas y encendió el polvo en el aire. El olor a cal viva de las paredes se mezcló con algún guiso que alguien olvidó. El mundo, con hambre y con pólvora, se contrajo. La orden de avanzar se quedó medio camino. «Esperen», dijo un jefe insurgente, apenas un hilo de voz. Del otro lado, el oficial realista sintió que empujar a sus hombres era obligarlos a entrar en un cuarto sin ventanas. Dijo, «Vamos», con voz poco convencida. Nadie lo siguió. Cuando por fin un valiente dobló el codo y asomó medio cuerpo, el ladrillo que lo esperaba desde la azotea hizo su trabajo. El callejón quedó dueño del silencio, y el silencio, dueño de la victoria. En la Sierra Fría, la noche muerde diferente. El invasor pensó que con mantas y ron le bastaba. No entendía que el frío aquí tiene memoria. Al caer la noche, los insurgentes apagaron todo lo que oliera a calor. Se cubrieron con zarapes apretados, y en el valle se encendieron, a lo lejos, fuegos falsos que prometieron campamentos que no existían. La tropa realista caminó hacia esas luces y encontró pendiente. Asfixia y altura hicieron equipo con la trampa. Al amanecer, los encontró sin aliento, con la lengua pegada al paladar, con el mosquete frío que no calentó ninguna victoria. Desde arriba, el primer disparo bajó con paciencia de goteo. Después, ya no hubo orden. México, otra vez, les enseñó que un camino no es solo distancia, es voluntad. En otra jornada, quisieron comprar lealtades. Oro para quien abra la puerta, ofrecieron. Las puertas se hicieron piedra. Un hombre de manos grandes, cantero de oficio, miró a su familia, inclinó la cabeza y fue a meter un pilar en el suelo con su maza. La madera quedó atravesada como diente malo. Los realistas intentaron sacarla con caballos. La estaca se burló de sus riendas. Al tercer intento, salieron desde adentro chispas de chispa, balas contadas y un grito muy corto,
más gemido que voz, del que empujaba. El oro no encontró bolsillos. La noche trajo velas apagadas por el viento, y el viento trajo el olor a tortillas recién infladas que no era para ellos. El hambre enseñó las costillas del orgullo ajeno. Hubo también un cañón traído con alarde. Lo mostraron como si fuera un dios. Se llamaba por nombre elegante, y su boca negra prometía tragarlo todo. Los nuestros lo miraron con respeto seco. No admiración, atención. Sabían que el hierro pesa más que el ánimo cuando no tiene suelo fácil. Llovió una tarde. El camino se volvió manteca. El cañón intentó subir una loma y se quedó. 4 bueyes no alcanzaron. Desde arriba, un grupo pequeño, apenas sombras, empezó a talar con sigilo los árboles en la cumbre. Las ramas cayeron justo donde el barro necesitaba compañía. El monstruo de hierro se atascó para siempre. Al amanecer, no había cañón. Había un agujero en el que el enemigo dejó su orgullo, y alrededor, huellas de guarache que se fueron sin prisa. El dios enmudeció. El laberinto lo tragó sin eructo. En los llanos, donde no hay escondite, el laberinto fue el horizonte mismo. Hicieron líneas de polvo para confundir, marchas fantasma a lo lejos, sombras de jinetes que en realidad eran hombres a pie cargando mantas al viento. El sol, acostumbrado a decir la hora, se prestó al juego y alargó sombras hasta volverlas ejércitos. Los realistas se plantaron en medio, seguros de tener todo a la vista. Lo que no vieron fue lo que importaba: las grietas en el suelo, las piedras flojas trabajadas con pico por manos que no dejó testigo. Cuando la carga por fin se ordenó, tronaron los tobillos en el mismo lugar, cayeron a plomo y la estampida se desordenó. Un jinete altivo levantó sable al cielo para dar ánimo y encontró nada más cielo, vasto e inútil. El llano, que en el mapa es transparente, aquí tenía bordes cortantes. En los pueblos del sur, las cuerdas cantaron un idioma viejo. Se tendieron entre poste y poste, a la altura del pecho, del tobillo, donde doliera más. Por la tarde, los realistas entraron despreocupados. La primera cuerda los abrazó, la segunda los besó las rodillas. Al caer, el golpe contra el empedrado soltó chispa de dientes. Desde los portales, con paciencia de tienda cerrando, salieron sombras con palos de mezquite. No había urgencia, había método. Las botas ordenadas quedaron deshechas. Las hebillas brillaron un segundo en el aire antes de morder tierra. Un gendarme intentó levantarse, agarrándose a un farol. El farol se inclinó con él y le mostró de cerca que a veces la luz enseña derrotas. Más al norte, el viento levanta polvo como si quisiera cubrirlo todo. Allí se decidió un tramo con astucia de pastor. Se dejó libre el abrevadero más fácil y se envenenó leve el otro, no para matar, para torcer el paso. El enemigo bebió donde no debía, y la sed siguió en su lengua como castigo. El mapa decía cruzar el arroyo por tal piedra. La piedra ya no estaba, o estaba, pero resbaladiza de grasa. Se patinaron nombres y planes. El sol se puso cruel, la sombra, mezquina. Al anochecer, una fogata apareció a lo lejos. Caminaron hacia ella, creyendo que allí había descanso. Hallaron un círculo de brasas sin dueño. El laberinto no se deja alcanzar por quien no lo respeta. La palabra arrogancia tropezó con un nombre: México. Lo pronunciaron de memoria otros, con bandera ajena, sin entender su peso específico. El aire aquí hace lo suyo, vigila. Cuando la derrota empezó a pegarles en la lengua, intentaron coserla con órdenes nuevas. Cambiaron flechas sobre el pergamino, giraron la mesa, buscaron atajos. Cada giro abrió otra puerta falsa. Cada atajo fue un lazo. En la madrugada siguiente, perdieron otra compañía en un cañadón que no existía en su lista.
Ni siquiera supieron cómo nombrarlo en el reporte. El general, con los ojos enrojecidos, dejó de peinarse el bigote. Eso, que parece poco, en esta historia, es la señal. Ya no quedaba risa. Cuando finalmente retrocedieron, no lo hicieron en orden. Llevaban encima la tierra pegada a los botines, como si no los soltara. Los caballos tenían mirada de cansancio aprendido. En los pueblos no se gritó venganza. Se miró cómo se iban y se recordó. Un niño recogió una insignia caída, la sopló y se la guardó como se guarda una lección. Los viejos se sentaron en la sombra, los brazos cruzados, la espalda cansada pero erguida. Los que se quedaron cuidaron las heridas del que peleó. Pusieron hojas de sábila, cosieron a pulso, contaron las balas que no se dispararon. Y en la noche, el país respiró hondo, como quien acabó de enseñar algo que no quería repetir, pero que repetirá cuantas veces sea necesario. Aquí, nadie entra gratis. Suscríbete,